unconditional. Oh my goodness. Hey, the news of Davido's son, wey dem dey call Ifeanyi, na im dey trend since last night. This little boy wey just celebrate im birthday on the 20th of this month, October. Now we just dey hear say the guy don kpai o. Hey, wetin happen be say the mama and the papa dey go event for another state. They leave this boy for the care of im nanny, and a lot of people dey that house. So according to report, they don arrest eight people plus im nanny, meaning say nine people dey that house when this thing happen. The nanny say she dey make call, then she say make she just answer the call. All of a sudden, e no see Ifeanyi again o. E come back, come dey find Ifeanyi, dey find am, dey find am, dey find am for almost 20 minutes. Does it mean say all the people wey dey the house at that moment, they no see where Ifeanyi dey waka comot for inside house? And according to Davido, wey be say Davido now, Davido pull shirt, e don run mad. And for Chioma, Chioma now, her own be say she no just fit talk to anybody at the moment. Nobody fit even talk to them now. They just dey, the two of them just dey with only their family. They say they no allow anybody enter their house right now. So Davido say the door to the outside, a very thick door. Say small pikin like Ifeanyi no go fit push that door. So this death matter now, e dey very suspicious because e be like say person get hand for this thing wey happen. So people no happy for Chioma and Davido say that two come back. And this period, Chioma and Davido, they go a lot of events together. They do pepper them, like they were all over each other. People come dey happy say, "Oh, thank God, they don come back together." But a lot of people no still happy o. Many people no happy as they see their two together because Chioma and Davido before don break up. Now recently they come come back. Now this tragedy come happen to their two. Oh, I feel so bad, and I can imagine, and I cannot even imagine say wetin Chioma dey go through, because imagine a mother come back, come dey hear this sad news say your pikin wey you keep for the care of people wey you pay, e don go like that because of negligence. And now I just want make they go watch CCTV, because these people, they suppose get a lot of CCTV for that house now. A whole Davido will get a lot of CCTV. Now then now we go get all the answer. But more information dey wey be say the family say they withhold. They say that information just too dey terrible to talk about. One of Davido close family don still come out to talk say they receive revelation about this thing wey happen so, but they no too take am serious. This life dey very spiritual. That's why you no go take anything for granted. If person tell you something, say na revelation, even if you no believe the person, just still pray about it. No take anything granted for this life. Just imagine how this little boy wey just celebrate him birthday just last week here o, just go like that. 3 years old, energetic boy. E no sick, e no get accident, nothing, nothing, just because of say people wey dey watch over am no watch am well. But this matter still dey very suspicious. I believe there is more to it, no be just ordinary hand like that. There is more to it, and I pray maybe say justice will be served. I pray maybe say the people wey im hand dey this thing, make dem really rot in jail, because this matter no just fit go under the bus like that. So my people, right now they don arrest all of them, and we still dey wait make we hear the truth. But for right now, Davido and Chioma, they no wan talk to anybody, because this matter no be small matter like this. So e no easy at all. Like, e dey very devastating. So if you dey watch to this time, God bless you all for watching to this time. Make una subscribe to my channel for more updates about this whole sad news.